Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ujjhati ollamānābhīti. Cittaṃ satthā Kapilavatthuṃ upanisāya Nigrodhārāme viharanto poggalavasaṃ ārabbha katthādesi: Esā candanacūṇṇena pūjā tumhe sumedhā. Tumhā disassa buddhassa mātā hesaṃ anāgateti. Bhante suvaṇṇamālāya mayā tvaṃ pūjito asi, tena mayhaṃ ure hontu mālā puññena nimmitā. Diye ca ṭhātavīhi tumhehi pūjā mayhaṃ patiṭṭhitā, tāya ijjhantu tumhākaṃ yathā vo patthanā tathāti. Phussati varavaṇṇamābhe varasudhaddhāthā vare paṭhabyā cāruṃ pumbhaṃ khīyaṃ tuyhaṃ manaso piyanti devarājamanottayātu kiṃ pāpaṃ mayā ramhā cevesi maṃ dānāvāto dharaṇīruhanti. Na ceva te kataṃ pāpaṃ na ca me tvamavāsi apiyā, puññañca te dakkhiṇaṃ yeva tvaṃ vadāmihaṃ. Santike maraṇaṃ tuyhaṃ vinābhāvo bhavissati. Paṭiggaṇhāhi me ete vare dasa pavecchanto cīvarañca me adhosakā sabbaṃ bhūtānamanissarāmasi vālīvarajassa bhante. Tattha assaṃ nivesane nīlanetā nīlamabhū nīlagīvā yathā mrigī phussatī nāma mānī menā. Tattha assaṃ puriṭṭhassa puttaṃ labbhetha vadharaṃ yā ca yogaṃ ajjamicchariṃ pūjitaṃ patirājūhi kittimantaṃ yasassinaṃ gabhaṃ me dhārayanti. Majjhimaggaṃ anāgataṃ kacci anuṇāto assa cāpaṃ vā likkhinaṃ samaṃ na dhāmena pavatteyuṃ parittā nesantu vasako kāye rajo na limpetha vaccañcāpi pamocaye. Mayūrako cābhiruddhe nārī nāgaratnena yute chujjhalāvakā kinnesu samāgatā vaṇṇite citragalerubussite surāmaṃsappabodhanesi virājassa bandhante. Tattha vassaṃ mahesiyāti. Ye te dasarālā dinnā mayā sabhaṅgaso vaṇṇesi virājassa vijite sabbe te rājasasi varateti tamatthaṃ pakāseto satthā. Idaṃ vatvāna maghavā devarājā sujampati phussatī yā varaṃ datvā anumoditvā savoti. Dasavāragāthā niṭṭhitā. ทศพรกัณฑ์อันประกอบด้วย 19 พระคาถาจบแล้ว เนื้อความในกัณฑ์ทศพรนั้นว่าด้วยสมเด็จพระมหากรุณา ทรงปรารภหาผลให้เป็นเหตุ จึงตรัสเทศน์มหาเวสสันดรชาดก อันประกอบด้วยพระคาถา 1000 เดิมเหตุพระผุสดี ปรารถนาจะเป็นพุทธมารดา แต่ครั้งพระพุทธศาสนาพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารมาช้านาน เมื่อได้จุติ จึงได้ทูลขอพร 10 ประการจากพระอินทร์ พระองค์ก็ประสาทพรให้แก่พระผุสดีนั้นแล